Asa Marieta oyo nomulisia Joash Kirongo ase kanisa ya Kayati. Kanisa ya Kayati gera ase district ya Nyosia, South Kenya Conference. Ase obotuko bwokera rituko ria lero Jumatatu abagaka abaigo bara ase kiombe gia Adventist men twacha ase ekanisa ase rituko ria lero mambia gokora choir practice bunengenje itere. Lakini ase enyencho yogokumia ase enchera yogokumia twanyoranga nomo begumba achite nabarabu ase obotuko bagasoa ime ya ekanisa bakabona bakaire ebinto byogokwanera yani public address system anene mono bagatagora speaker bakarusia kiricheme erinde bachikoira bakorera munemerobe yao yarenge ono nigo kere gento kyogokumia kiagera nigo basaretie ebinto konya tweriganiria ase ogotumeka ase kambi iye gochaka next week ono batutigire ntobwati ebikwanero na boigo mbabunete na ase enyomba esito chindagera chikobekwa na ebinto binde byokoriera na ase ebinto bya Pasaka bikobera egento kende kiokumia nkeri ng'ambairete baka ebinto bya Pasaka including ebinto bikorosia emesabibu ya Pasaka igo nigo tore nogoichana konene narigo tware gosaba ng'abanto baminto kero morarora ebinto buna ebigoeta ase more nabo mogototebia erinde kero nao torabinyore bitoiranire tokorere emirimo ya Nyasaye. Kefa Musa omorisi bwa ekanisa ya Kayati oyo omobo muno omorisi abekire ebinto ebio nabo twacha mambia muna ekawaida yaitere yogokora amasoesi yokomotogia omonene goetera amatera gotwaterire amatera ang'abere atate ekiagera twachete saa 11 togochikona goitone ekanisa iga togocha konyora ng'a amakondo twarenge abekire ase ekanisa ime tari gosokiria ogi twachikorigereria twanyora gakonoire korwa twachire goetana na twachire korigereria twanyora ebinto na ebinge bisariri ime bono naende eye tari ere eround entang'ani ababegu abwo bagotokorera ebinto ebiga eye gekare gose na eround ya gatato bono nabo twarenge goteba ng'a ande onsi ase omokristo are na omonto bwanchete Nyasaye mosabere ebirecha ebi ase chinchera chionsi naende mobiragereri oyo na omoika omobe sana naende bono aba barengerereti ng'a nintusa chinde bagotesa intwe ntobwati segi na barabu esegi Nyasaye bakorwania igo nabo tware kobeka amang'ana aya boronge ng'a ande onsi ase ebinto ebi birarorekana ensa chinde bikorigeriwa rigori komokobirora muna omorisi abibanga igo motokurere einde torore gose nabio ebio. Nainche rende ase Marieta ngorokwa Rudia Nyabato Nsongo korwa ase ekanisa ya Kayati naende ondo omotikonesi bwa ekanisa bono ekero abarisi bacha mambia igo bacha konyora yani bagosaba ekebungo rinde bachikoigorera nabo bagocha kontebia ng'a enyomba ya ekanisa te binto mbiyo bari bonsi mbio barababwatani ba ekanisa nonye tobwatani tori monto kanisa lakini oteme gotosabera Nyasaye atokonye ebinto ebirane gekoera ewiki nere eyoka tobwate ewiki ende na ekambi. Asa Marieta nkoroka Kalepur ndo modikone omonene bwa ekanisa ya Kayati twacha bono mambi buna ekawaida ere ya abagaka twacha gopractice amatera twapractice ria keigo nari twanyora na ebimbo bisariri yabeire munene naro kiare ekanisa ya Bisiwani esaba sukuru yaitu ya bunu igo ntotate gosaba eserekari erigereri nkeke giachakire kia chikanisa chiacha kobunu naende erinde ngaki tware koenda chikambi igo nabo twanyorire hasara enene sana ase ekanisa ya Kayati na ekanisa ya Bisiwani naende nero twachi gosaba amakondo korwa bado babunire esaba sukuru yaitu gosaba amakondo korwa ayaito baibire bono ntobwati ki tokorera egasi igo twagosaba eserekari etokonye ingirie katikati ekonye situation because yararakanire ekanisa nachi chiarengire mono naende moendera togosabera mono erinde ebinto ebitoke. Ase Marieta nkoroku Dennis Nyandusi oyo omo bwa abagaka ase ekanisa eye
naende nanche nomokonyi ase omorai o public system. Egento kiabeire bono maambia nigo ngechiri mono sana, egekogera eki twarora ekanisa rituko ria rero ntwanya korora rinde naende amang'ana buna aya. Egekogera public system na ensemo eyemo enene ya oborandia ase ekanisa eye naende amang'ana aya naro agoikera abanto abange erinde banyare koba bagotoreka. Ababebu bacha iga bacha gokora amang'ana aya ntogokiri buna ekanisa, ntogechiri mono sana, egekogera totigete ebiasara biaito tore iga egento eke getogecheti buna abagaka ba ekanisa eye, egekogera obosari bwabeire iga rituko ria rero. Enare gwapira ase baria eriogi eri barariigwa ande onsi ase bare, baria barusitie ebinto ase ekanisa eye, etware gosaba ng'a kobaraigwa eriogi eri ase enchera ya obwanchani na obwororo bairanie ebinto ebi ase ekanisa erinde bigokora emeremo ya Nyasaye buna biganeirie buna Nyasaye achigete omonene. Egekogera ebinto ebi tari biaito, ebinto ebi na ebia Nyasaye, naende onde bwensi oraigwa eriogi eri ande onsi ase arabe, egekogera noo bare around iga ntwe bamanyete, egekogera Nyasaye otorokirie ng'a abanto abwo mbarueti atambe, aba na abanto tomenyete na barabwo lakini rende birecha obasoire, etware gosaba ng'a batoreke, lakini bairanie ebinto ebi Nyasaye nabo arababere, lakini batachieti koirania ebinto ebi aya arachi kobanyora korwa bono, egekogera amasabo achakire korwa rituko ria rero, ngosabera tore ring'ana eri naende ring'ana eri Nyasaye tagotiga abanto baye bachibosa, egekogera ebinto ebi goika bitoke, egekogera ntogokiri na amang'ana aya aba iga, egekogera na abana baito bara bakinete iga ase ekenyoro eke, lakini bagokora obosari egekogera monto takorwa Nairobi acha koiba ekanisa ya Kayati, igo na abanto tomenyete na barabwo, abanto tokoragera na barabwo iga naende bagotoibera. Igo nabo nare gosaba ng'aki ase eriogi eri riraike, onde bwensi onye na abaibori babwate abana babwate obosari ekabira obo, bamanyie abana babo bairanie ebinto ebi erinde mbarete amaragererio ase chinka chiabo erinde bacha korera baadaye. Nabo nare gosaba ng'a Nyasaye agenderere gotosesenia naende abarai baraigwa amang'ana aya egekogera twaakire ogoaka okonene, ntobwati ebinto togocha gokwanera, ntobwate abarai ba ecounty, ntobwate Simbarati, ntobwate abarai baito buna omochumba o Nyaribari chache, motokonye nonye na ebiombe ebi erinde togenderere gokora emeremo ya Nyasaye, nainwe moseseniwe ekero morakora emeremo ekabira eye.